Awe por fin Parlamento a reuni den un openbare bijeenkomst cu e 13 sindicatonan cu a manifesta ayera riba dia di himno y bandera. 13 sindicato cu aña pasa caba den aña 2025 a expresa nan posicion y opinion riba e tema di Rijkswet Hoffa. Nan a traha un position paper caminda nan a splica ampliamente nan motibonan pakico nan ta contra e Rijkswet Hoffa. Nan ta contra e Rijkswet Hoffa pasobra e Rijkswet Hoffa ta kita autoridad di Parlamento di Aruba, e ta kita nos autonomia, kita nos staatsaparte, kita nos libertad, ke men nos ta sumamente contento di mira Arubianonan cu ainda tin e curashi, e conviccion, e determinacion pa defende nos libertad. Nos ta un pais liber desde aña 1986 y mi ta kere nos di e siguiente generacion ta nos obligacion y nos tin e moralidad tambe pa defende nos staatsaparte. Awe un bia mas e sindicatonan a splica pakico nan ta contra y e motibo principal ta cu e e autonomia cu nos tin, e autoridad cu nos tin den Parlamento di Aruba n'e momentonan aki, si e Rijkswet Hoffa aki bira realidad e ta bay worde kita fe nos. Pasobra ta Rijksministerraad na Hulanda cu awe nos sa kende politiconan cu ta forma parti di Rijksministerraad, mañan bo no sa ta cua partido of cua politico ta forma parti di Rijksministerraad, ta un agenda semper e gobierno Hulandes tawata tin. N'e momentonan aki bo tin Kòrsou ku tin un Rijkswet ku ke sali for di dje, Sint Maarten tin un Rijkswet ku ke sali for di dje i nan ta puntra Aruba si ta loko nos ta ku nos ke bai hinka nos mes den un Rijkswet ku ta kita outoridat di parlamento paso riba un Rijkswet parlamento no por hasi ningun kambio, nos no por vota riba un Rijkswet. E desishon final riba un presupuesto di pais Aruba ta deman di Rijksministerraad. Ora pasa por ehèmpel un kalamidat riba pais aki, Dios spar nos pais ku ban bisa gobièrnu ke a realoká sierto fondonan pa por ehèmpel invertí mas den infrastruktura òf tin sierto skolnan ku mester mas atenshon pero bo no tine aloká den bo presupuesto, bo tin ku hasi kambio den bo presupuesto. Na e momentonan aki gobièrnu ta hasi un nota di kambio, e ta bin parlamento, e ta haya aprobashon i gobièrnu por hasi sierto invershonnan. Si e Rijkswethof aki bira realidat, e kambionan aki mester wòrdu proponí na Konseho di Minister di Reino. Konseho di Minister di Reino mester aprobá e kambionan aki. E ora Parlamento por hasi kambio na presupuesto. E desishon final semper ta keda den man di Rijksministerraad. Pasobra si Rijksministerraad disidí ke no ta aprobá e kambionan hasí den e presupuesto, Gobièrnu ta man mará, Parlamento ta man mará, nos no por tuma nos desishon mas. Anto, kondenabel den henter e diskushon aki ta ku bo no por bende bo dignidat, bo no por bende bo libertat, bo no por bende bo derecho di outodeterminashon, bo no por bende bo staatsaparte pa un sakito di plaka. Semper nos ta bisa den e diskushon aki, libertat di un pais ta algu sagrado.